to the Constitution of India and Autonomous State penang ave 477 episode lo, lasi penang ave le thot tame, akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen alangli non mat APHLC along amek pulo, laphansi penang ave le thot tame phapanglo. Lasi studio along kevang apot dengponlo sir. Lasi non apor dolo apot, ningve jasemet kachethan ponji ke lahenlo, Brahmin atum aphuthak, lapen Brahmin atum puchot kalilo, khei pirthe adang alam si chethan ponji. Lasi non akenangsot nai abang ke lahenlo, pirthe adang, non aphrangsi question neli sir aphan arjuponpo. Pirthe adang kecheng malom pen monit keplang kephi det aphi, pirthe adang along ba even Brahmin atum pusitame hor em pusi arjulong. Lasi ko-an ahok lone lake ilitum evidence mate lothui pensi mo pachinipo. Akehai Sir J I Kathar si lasi laso aphuthak Brahmin atum ta hor en lapen pirthe athak khei do-an tame kecheng malom pen ke hor en pusi pu. Lasi laso aphuthak ahok ma kali ma lapen non abang ke Brahmin atum puthot hor en thuthedet pusi arjulong, lasi laso aphuthak neli sir aphan kepaklarji aphansi neli non apor. La kardom, hor kejun pu alam abang ke Karbi atum aphan hor junri pule ta aning si kethithuji, kechoksi kethengthuji pu an do aja ahut pen ke along ba along ke. Ta matha dam-et lote hor junri pu kachepu apot le kachechok kachetheng nangji kali. Ining kethi nangji ta kali. Ha bang atum abang ke hor juntha pu kipu lote bang aning kethi thuji. Hala dak abang ke lason. Lasi ilitum tribe atum angbong ke Mising atum ta lapulo, lapen ke along kaprek kaprek atum ta lo. Hor junje te lapen nangkepi ahut dengde te aning oi. Aning ke kedokde pusi kiti. Lapen kardom kardi ahut anta hor pen pete ardom no ardi no pusi itum kitin lapen kekroi. Ta langdam-et lote, lapen ison ako la aparta, Karbi pu kachepuji te hor pen ardom nangji. Hor pen arnam pen ardom nangji. La-ansi Karbi pu chepu unji pu ilitum kamatha lapen ajahak atum ke kekroi ta kekroilo. Ta langdam-et lote theklongpo, lasi dak Ingraji pen kipu do. Ilitum dak inglong arat atum aphan kipupu. Drinking liquor is the custom and tradition of the tribals. Pu ilitum pu. Tribals pu, plural, S si biduji. If we do not drink liquor, we will not be tribals. Liquor is given to a tribal from birth to death. Dak tribal atum lake hor chipivek nangji, junvek nangji, la ha emhang kethek pen, ha kithi anta hor si, hor helo itum akam kedo, itum pu. Amat itum, pen ke ajahak atum ako mathathulang, still many others purposely and craftily make people believe that the love for consuming intoxicating drinks, drugs, and meat is an inherent character only of the so-called tribals of Northeast India. Northeast India kedo a-tribal atum a-character la lake nangvekpo. Itum iti pirthe along kaprek kali, la Northeast asor a-style lo lake, a-custom lo lake pusi itum kamatha. Amat alam abang e puthotlo, lahei akitap detail damlote dingthu-opo. Mate kipu dam nangji abang ke lalo jo. Porhe dam-et lote theklongpo. Ilitum Karbi atum abangke lake kalanglo. Mising atum ta lapulo. Boro atum ta lapulo. Langlu atum ta lapulo. Adivasi atum ta lapulo. Hor pen pete kardom kardi petang un-e. Hor dovek nangji. Lason thakthaksi ilitum chotchelo. Judea asor, Israel asor, Jihudi atum, Israel atum ta hor pen pete cheplang pelo atum ta hor pen nangvekji. Lasi Bible along ta ketok, komat tokthiplo. Hor akeme kelongji aphan, hor akimi kelongji aphan pu. Hala kabia ahut anta, guest atum aphan hor si akeme si aphrang epi paphrang nangji. Mo aphi ke akelam le pi sita chok pu. Laso alam anta hadak do. Lapen ha Old Testament along ta do. La-anchot ta kalilang, itum langdam thulote itum abang pithi hek nang yo. Alam abangke, when the Brahmins were in the stage of tribalism, dei, Bamun atum ta ahut isi ke tribal ke mati di. Alanglitum ta tribal. Lapen alanglitum ta tribes ke mati di. Alanglitum tribe kep do, alanglitum Bamun atum. Tribe kep do. La tribe kep pen pangrumpetsi alanglitum Bamun arastro kacheplang. La Bamun adet kacheplang. Lapu jo. Tribe kep pangrumpetsi. Non British a Prime Minister Rishi Sunak pu ta lo lata. Hala inut a Bamun, a Rishi asupo pu aron abang lo. Asupo arem lo la. Lasi dak pulo, when the Brahmins were in the stage of tribalism, they not only consumed intoxicating materials, but they personified Soma and worshipped it. Halatum hedi, Bamun atum ta, hor aphan ke kijun chot kardom, kijun chot kali, latum hor aphan ardom ta ardom, anjir. Hor aphan ardom, halatum. Lapen halatum ahor abangke amen ta Som pu, Khom Roh pu, Ohomia pen kipu ke, Soma pu, lake. Lapen, lasi hala, latum Soma, hor aphan kardomji aphan, akitap anta chetok thudet, halatum. Akitap ta chetok thudet, Sombet pu, Sombeda, Sombet. Lapen Sombet along anchot kali, Yajur Veda along ta tok. Yajur Veda Soma is invoked thus. Haladak Yajur Veda along ketok pilo. Bamun atum si ketoklo dei lake. Karbi atum kali lake ketok. Ba Jihudi atum kali. O Soma, you are the body of Agni. I accept you for the completion of the yogya, pu ya dei. Yogya, yogya, yogya kapetangji aphan, yogya mane la karkli kapetangji aphan. Nangphan nang-ardomlo, pu kepu. Lapen, you are the body of the Soma juice. Soma juice. So juice ke lake hala alak pulo. Hor alak. Nang ante, nang arje, nang bang amatsi hor alak lo nang ke, kipu. I accept you for Vishnu. Nang ne nangphan nangdenglo, Vishnu aphan, pu yo. O Soma, you are the source of reception of the guests. Alohi kevang lote, la hor ke nang pivek nangji, nang ante lahelo, nang helo a source lo, la nang helo ajakong nangkepi abang lo pu. Nang helo ajakong nangkepi abang lo, a source lo, la alohi vang lote, Kipiji aphan kopine kepi nangji, kipi nangji hor lo kaita kepi, bamun atum. You are for Vishnu. Vishnu aphan lo lake. And also, Come Indra and Agni, pu ta hadak ketok tu thulang. Come Indra and Agni. Indra ke lake bamun atum army general lo, lapen Agni ta lo. Unto us, being pleased with our louds, louds, louds pu ke ase kethe pu abang aphan neli. Louds pu ke netum nangphan kero karcho. Na, dengtha pu nang, netum nangphan kero karcho dengtha. Come to the precious Soma drink. Nangtum vangra hala hor nangjuntha. Bamun atum ta. Halabangso ahut. Anke in Yajurveda, Indra is called a Soma drinker. Soma junver abang, junpik abang pu drink, Indra ke. Yajurveda along ketok. And Soma is called virtuous and radiant pu kipu thu ke. Hor ante mane a quality doti virtuous pu mane, ko la, English Arleng alam nang pulote virtuous, mepik pulo he. Mepik, agyan dopik pulo jo. Hor ke lapen radiant, lapen ekdom mane turklar pu jo, turbom pu jo. Hor ke pu jo la. Dak ke hala Yajurveda along ketok. Lapen the Brahmin tribesmen not only drank it in large quantity, but worship it as a god. La bamun atum ke hor aphan kejun chot kali, ardom ardom. Lasi non itum theklonglo. Hala Israel atum ta lapulo. Lasi haladak ketok dopik, haladak ta ke aphrang ahut non kalilo. Bamun atum ta aphrang ahut non kali. Halatum abangke bamun atum ta theklonglo, so hor junbom te, turbom kalilo, klarbom kalilo, lake na paso urturi abang lo pu chinilo. Amat latum abangke non ke, bamun atum abangke hor abangke junjedet, lapen hor aphan ardomdedet. Di, lapen Israel atum ta non ke hor aphan ardomde. Non itum kardom ke dak North East an kedo a tribe atum mate ardom nang non anta hor aphan. Lasi ladak abang chini nangkok ya po, ang alam abang. Lasi Brahmin atum abang aphrang ke Arnam si kepinchong thulo. Somvet pu along. So aluthui along le itum langlo theklongpo. Lasi ladak abang Brahmin atum ke amethang masi kachipulo, latum ke aphu pulo ke di. Kalang, kalang. Aphu pensi nangkeplang pulo ke. Lasi latum si khei do-an angbong ke kangtuinailo pusi amethang tame kachipulo. Lasi kecheng malom pirthe keplang ahut kecheng malom ke latum ta enlo, seta non abang kopi apot en-edet lapen kopine akanahok doma, la hor ke-en pen apot latum Brahmin atum aphan akanahok thetan doma. Lake dolo, la kedo apotsi non ke kejunjedetlo. Israel atum ta haladak ketok do mati di, nangjunpik hor kangrilo bo nang pu. Lason ke chokche pu do mati di. Amatsi hadak pulo, wine is a mocker, pu hadak ketok. Non aphi ketok thu. Wine is a mocker. Strong drink is a brawler. And whoever is led astray by it is not wise. Pu hadak ketok thu. Wine, hor ke lake, kopulo ma ho, mocker. Patherak meme. Lapen ke strong drink la junthu-ong te, arak ason heihui junthu-ong te, labang ke kachechok kachetheng dai dothupo. Chebohong-ipo. La apot kejun abang aling seta lake wise kali, agyan, gyan kedo abang pu pu un-e. Bible along ako ketok thu. Israel atum si ketok thulo. Aphrang kejunpiklo. Kardom thulo laphan, aphrang ahut ke. Amat non aphi chinibom, chinibomlo, amat lake obuplo. Son dak sa ke bamun atum ta aphrang ke kardom thulo, mepik pulo ke tin. Rig Veda along ta toklo, Yajur Veda along ta toklo, Som Veda along ta toklo. Amat non aphi ke theklonglo, lake cheplangple lake pulo. Lale enbom te itum paphrang thekthelo, selet-idet, tene-idet, lapen chebohong-i thurong titi, la apot lake jun nangne pu amat latum non ke Bamun atum ta lake ardomdedetlo nonke. Lapen ardomdedet lapen kejun thuke haman nini kejun lang he. Seta Bamun apot itum jun nangji pu abang le hala le kejun kali labang he. Nini kejun lake lason je. Lasi laso alam helo itum kacharlidun nai ba kelangdun nai pulo. Charlidunvek nai pu kali. Charlidun ingtungte te charli nangne, latum ke lake ning kehang aling lo. Muthe hor alam thu ke lapu helo pusi neli kitit kachini neli kitap pensi ke-en he. Lasi la Brahmin atum ta kematha abang lahenlo. Kecheng malom ke latum ta enlo apotsi. La angbong malom komatne thekser latum angbong dopo. Dolo. Lasi itum pirthe si kacherai det nangji apot, itum jongsi lapuson klemronglo pulo tangte det cherai un-edet pu, komatne latum angbong do tahai pu laso. Peri dolo bang dolo. Leaders do tahai pu. Kalang lo. Lapen apot pirthe cherai det nangji lapen itum si chari nangji apot, lason ronglo pote kamatha ajakong avedetji pu. Komatne latum thekser ang latum angbong dopo songja. Dolo. Lapen apotsi kanahok thetanglo, lapen non ilitum ta chini ilitum alongri along tame, itum rong damlo pulo tangte penang an. Ha, iphusar atum, akesar akesar atum ilitum arjulote theklongji. Penang an ilitum ahidi along le helang pipine ke, kanahok hedi. Ongdung, kenahok nangkok alamthe kevir-i ke lahenlo. Kecheng malom pen ke neli arjudam dam apot yo. Lasonsi ajak nangthan undun. La ramdam chot, ramdam chot, tangkra chonam chot pu la kecheng lo hedi. Lapuson junpik pen apot, tangka enam bom, enam bom pu last ke labangso tangka chitu-i move po hidi je. Chehodai te. Chejordet. Chejordet. Lason asopi asopo atum aphan ha ban chibidun lapu keklem. Lasi ahor kejun ke henopik pule itum kipudam kali. Seta ilitum akhei jongsi kamatha tame padevelop dunji, ansose itum pethek dunji ba kamatha keparsik damji pulo tangte ilitum pejun chat seta henone. Athema physically itum langdam ma, non amat ron dokok pulo tangte hor kangri amonit ke lake ron nangchedam thekthe ke. Thekthe. Konglong dunji. Vote ta jok thekthe. Vote ta jok thekthe po, kamatha ajakong avet po. Kali hal ari masi klem hurji ke. Lapen ison pen bang lalo, osomar atum aphan la lo pacharli thekthedet po. Lapen la chot ta kalilo, hem kechelang nangji aphan kamatha ajakong avedetji. Lapen bang jongsi kangrilo pulote lake sai ta tiki thekthedet po. Kam ta klem thekthedet po. Apot lasi itum along matha pamit hadon marli atum, ilitum lake kachiputot pu aphan ta. Ilitum pejumdun chet theklo pulo tangte, ilitum kachingthur aphan ladak hetan avarsai itum doji. Kamatha tame itum resetji, lapen osomar atum aphan tame, hem asor pen anso tame itum kachipare thek ajakong dokok. Nai si matha dun ne di. Kalang. Itum matha le hor pipe te arnam, arnam aning arong redetji, arnam nangdengdedetji, nang inghor nangrap redetji pulo he. Hala bamun atum ta aphrang lapulo matha. Kalang. Lapen Israel atum ta lapulo matha. Ban neli non ke bamun Israel alam si ningje ram chot hedi. Kalang. Adet kaprek kaprek atum ta lapulo. Hala Adivasi atum ta lapu ti. Kalang. Latum an ta lapulo lake hor pipe te arnam aning dokde pusi ti. Seta non bamun atum arnam aphan pipedet anta hedi arnam ke aning dokbom. Kalang. Di, arnam ke hala bamun atum kardom ta dengbom. Israel atum ta non hor pipedet ta, arnam aphan pipedet ta, apen hor pen ardomdedet ta, Israel atum akardom ta arnam dengpibom ti. Lasi Karbi atum abang koson pone ba Inglong arat atum aphan abang koson pone arnam ta kepuji labang ke mathahur nangkokji mene. Lasi non lothui along itum ketheklong lapen ilitum chini ahut isi America along ta lasonlo, Native America pulo tangte hadak kedo barim mate kedo aphrang cheng atum pulo tangte Red Indian atumlo. Kalang. Red Indian akhei atum, lasi Red Indian akhei atum tame hor junpik lapen seletpik konglong dup titi pu latum. Sai ta tiki ke pusi u, lasi nangli haladak America anta damlo pusi koso alongri si kaphuri dam ma lapen haladak Red Indian atum akhei mate halatum pen kethek damlong, kachingki damlong pen halatum koson lo, itum Karbi pen lapuson kachingki dum, mate tribes atum pen lapu North East akhei aso atum pen kachingki mane kacheton kaselet punon lapen kecho kedo punon koson kachingki dum. America nelitum kedodam ke, nelitum state throksi along nelitum damlong le. Throksi along pen kedodam along adim abang ke lake South Dakota lo. South Dakota, Dakota pu kepu ta halatum ke, South Dakota, me haladak dodamlo. Me haladak ke kedodam adim ke lake Sioux pu a Red Indian a tribe atum adim. Sioux pu haladak ketok, ilitum a spelling ke Sioux pusi do. SIUIX ma yong ho, Sioux pu ma yong ho. Seta dak ke pu ke Sioux pu anat he. Sioux pu adim si nelitum kedodam haladak, Black Hills pu adung. Black Hills pu cinema ta langlo te theklongpo. Kopu ma yong ho, a cinema amen ho, chetini thudetlo halaso a cinema, haladak theklongji, halaso a Sioux pu a tribe atum adim si nelitum kedodam, batai si ke. Hadak dodamlo, haladak nangkethan lapu helo, latum hor junpik. Amat development akam jong hele klemdam seta asap ta ali ave pu dengdetdet titi ke un-edet titi pu areng kelong atum nangthan he. Jong hele development akam klemdam seta un-edet titi athema latum hor junpik pu jo. Amat abinong ke halatum aphan hor jun longle puta a order do tama. Areng kelong atum halatum aphan hor jor longle. Amethang kejunbomlo, amethang ahor abang ke. Seta areng kelong atum abang ke American asor areng kelong ba areng ki ketum ke halatum aphan hor jordam longle. Amat America asor ta businessman atum bo jo ajat atum. La ilitum ason schedule area pu do mati. La schedule area, haladak ke reservation pusi pu. Reservation area akung si hor adukan bidam krai titi pu. Anke nangkenam ke la Red Indian atum si nam bare titi tang. Areng kelong atum nam titi. Hala ba areng ki-ik atum ta nam ni. Amat latum si nam bare titi. Acha lake non kacheplang alam lo. Itum langdam seta, langdam sinang ante. Hala Red Indian atum helo America ta kedocheng atum lo. Lapen ke America pen, American asor pen ron chedan seta, American asor pu kalilo, European amonit atum pen ron chedan ta chedanlo, lapen ha aphi ke non aphi ke do thurapetlo. Seta education abang ke longdunlo latum. Longdunlo seta non anta la Red Indian atum America a governor anta cheplangdun thekthelang, inutvet lang pusi pu, governor ta cheplangdun. President, vice president, pini neta latum cheplangdun un-elang. Non anta, halai hui andi an undundelang. Anke mathatha, latum ke non anta un-elang bodi. America kedovek atum lo ke di latum. Anke hala areng ki-ik atum abang, Negro atum abang ke, latum aphan ha Africa pensi, kopine api asonsi nangkokkrei si vang latum aphan ke. Alek homtan, homtan. Alek homtan akeng nangkokkrei si, pachekok si kevang latum aphan ke. Di, oh, kejor, halatum aphan ke. Lapen latum aphan ban si nangbilo. Latum aphan ban pen kejok ke 1864 aningkan si kejok. 1864 aningkan Abraham Lincoln si kepejok latum aphan. Abraham Lincoln si declaration kepi, pini pen ke slavery avelo. Amat ante jo mathadamtha, halatum aphan ban si kevang, kopine api ason nangkokkrei si kevang, seta halaso a Negro atum abang hor junpik pu kali halatum abang ke. Ban si keklem amatsi kam abang keklem varetlo mati. Kalang, kalang. Hem kam abang keklem varetlo. Cotton, cotton mane phelo hedi, phelo katiki athai. Peklem varet lo cotton fields back home pu alun ta do mati di. Kheti keklem athai kam papeklem varet lo. Amat halatum abang ke thekdun thubomlo. Amat president naman unthu-et America. Barack Obama. Barack Obama. Amen non ta athik de Barack Obama apiso si non president a-candidate ji pu ta alam do non. Democratic Party pen ke. Jo lapu-an halatum abang ke undundetlo. Kopi apotlo? Red Indian atum abang ke hor junpi. Halatum abang ke, amat halatum ke governor a-post anta inutvet lang cholongdun non anta. President ke aphi alam lo. Negro atum abang ke, kopine api asonsi halatum aphan ke vanlo. Seta halatum aphan ta kam ta peklem varetlo, kam ta klempiklo. Amat hor abang ke jun-oidetlo. Amat halatum abang ke non president naman unthu-etlo. Ante kopilo la, kopi asonsi latum aphan kapadikdar lo di la, Red Indian atum aphan. Neli kachini ateng ke la hor kejun helo. Kalang. Areng kelong atum ta lahelo nangthan do. Lapen non pini arni langsinang latum non president manlo lapen ongdung ke sports ahin ta latumsi cherai lap. Cherai thiplo. Athema hor abang jun-oidetlo, a-ok apran mesenlo, apor ateng pen kam klemdun thelo, chingthur chingthur. Boxing anta latumsi, cherai boxer anta latumsi thek muchot. Muhammad Ali ta lo, lapen Mike Tyson ason son ta me do-o la. Alam do-olo he. Kemandun. Lasi non Red Indian atum ason thakthak non ilitum Karbi chinglit-o pusi neli kethek damlong. Athema Red Indian atum ta Native America pulo tangte lo ke di. America lo halatum ta haladak ke halatumsi ahemphu lo. Kecheng pen kedo atum lo. Non ilitum along ta Bishnu, Arlitang Bishnu Rabha kehai ta me toklo je Karbi atum helo. Assam along alongri along kedo aphrang cheng Columbus ke. Di, tangte ilitum ke pini chepahemphudet te Chief Minister na itumsi keman nanglo. Kalang lo. Hala history ateng pulo tangte, background ateng Chief Minister si keman nanglo. Ilitumsi a Chief Minister ta lo, a Governor ta lo, ako lang chot ta ni. Assam ke Karbi Anglong pusi irdet nangji apotlo. Kalang lo. Karbi Anglong pusi Karbi adet pusi irdet nangji apotlo. Kalang. Ke-irjilang kalilo. A Karbi atumsi convert dunthu-et amat Ohomia cheplang dunthu-et. Kecheplang thu abang ke. Kalang. Lapu yo. Lasi ladak Red Indian pen ilitum Karbi akhei atum ha America adet pen ladak kacheplang chinglitpik. Lasi non ilitum kachelar nangji pu ke lahenlo, ilitum America adet along kedo aphrang cheng atumsi non ke paphironglo. Governor ningkan inutvet lang pulo kali. Non ilitum ke dak governor kacheman nangji ke helopik alam lang. Mandunde lang bang Boro atum ke bang man dam-etlo. Governor ta. Bang judge ta kemantang ta dothulo non ke, ilitum ma bilang. Lasi ilitum kecharli ponai ke lahenlo, ilitum Assam alongri ke ilitumsi ahemphu. Apotsi mo pen pulo ke di, Chief Minister an ta itumsi kecheraide nangji apotlo. Seta ilitum ta kethekdunde apot. Adet amen ta Karbi adet pu nangji apotlo. Kalang. Athema langthai de. Hala Bharat hedi. Bharat he. Iran pen kevang a-Aryan atum. Bharat ke isi a-tribe lo bodi. Halaso a-tribe aphusar amensi Bharat pu bodi. Hala Bharat amen pen non India adet amen irthip ke di. Lason nangkarsi Karbi atum ta aphrang pen jongsi itum la chepethekser asonte. Bang along convert dunthuthedet asonte, ilitum Assam adang isi ta Karbi alongri pusi irdetji apotlo. Kalang. At least hala North Bank anatthu le pupe seta la South Bank anatthu anke Karbi alongri pusi puthipji apotlo. Kalang. Seta non ke lapu kali de, keputhipji kalilo. Ilitum a-district mate longri kep ke keche aphan pidet nang pusi puthulo non ke. Kalang. Ako bang ta kecherai te cheraidetlo non ke. Kalang, kalang. Lasi practically, akhei bipar pe bosar, hala dak Red Indian atum pen kachingki damlong pen, ba areng kelok atum pen kachingki damlong pen nangkethandun pu alamthe si ningve nangli jaiponlo, ahok alamlo, hala dak tame latum non ta scheme pini nele pi seta thak sira ko titi puta arjulong. Hala dak, hala open stage pini nelong ta. Konat lo? Haladak la Red Indian atum kedo athai. Lasi lason alam abang ko-an ahok ne. Neli la abang chinidun kena. Lasi lasonsi arjulong. Kalang ta thek ko. Pater lap iti pusi arjulong. Lasi chepangthir. Adivasi atum alam abang aning oi lagi ho. Mate elong adim abang ason cheplanglo. Fridge pikoklo ti Adivasi atum aphan. Fridge he, refrigerator he. Pikoklo, amat nini nithom aphi hala kipi abang chelang damlo. Kopi pilo nangtum kebi pu. Amat fridge arlo phiju si kebi thu pu. Kethitang lo. Oh, kethitang latum phiju choneppo, phiju cho-o mati. Amatsi phiju si fridge arlo si bi thukoklo. Kechoji aphan lahai. To. Akhiro pilo lasi non itum aphrang ke nangtum si paphironglo. Lasi non abang ke itum resetji pulo tangte lasi itum klem nangkokpo. Hala kamatha tame aphrang kamatha ason kalira non kachelarlo pulo tangte monit ke develop vekpo, neli si kitab along porhilong lake. Pini tame, pini pen le kachelar, ba ningve pen le kachelar pusitame ison bak kaheno pen itum kachelar akeme akengkam damlote, so monit akai along ke lake kengkam keme, ba tovar keme damlong vekpo. Akhiro bipar pilo sir, lapuson ilitum Phurkimo Buronji along ke ilitum si ladak keplang kephi itum adet Assam pu kalira, kalira Karbi Anglong, Assam angkang pi anta Karbi Anglong pusi itum chir longpop ja pulo. Itum kethekthelo. Lasi non pen abang ke itum reset ra, kebe keche itum alam abang, kapinkhat alam aling itum kekroidunde detji aphansi ilitum kadokave ta chesik nangpo, lapen ahokpet ilitum ingchap po nai. Akhiro bipar pilo sir, lapen non abang ke ilitum puthot hini a-topic mate non number hini. La damthu pinang, lake lahenlo, isi nelitum moral pulo, isi tomo pensi ningve puthot lam thanji, lasi labangso atomo mate itum sarlamthe pulo, Karbi alam ke. Lasi laso atomo pen kethan pen karjulong pen ilitum kopi pilo kachini lapen ilitum day to day life mate ilitum kai ilitum achethe along kopine ilitum ba kechokche dokok pulo tangte ilitum lapen labangso atomo kecharli pen kopine ilitum kechepachok ponji ba kepekeng ponji aphan ilitum avarsai doji pusi neli chinipon. Lasi non aphrangsi second point mate ningve a-topic hini kepleng along abang ke neli puthot sir aphansi apor pipon pulo, apor piponlo, lasi labangso atomo abang ke lahelo, a vehicle for the frog pusi hadak ketokpon. Lasi chongho atum aphan amotor pusi. Amotor gari. Amotor gari pusi. Gari motor. Gari motor pusi ladak isi a-comic pen hedi ho, ladak thanponji pusi sir aphan non apor pipon. Neli Ingraji pen porhe thorpo aphrang. Once upon a time, lake a vehicle for the frogs. Once upon a time, there lived an aged serpent. In his youth, he had been a skilled hunter who could catch small insects and animals without much effort. But now the serpent had grown so old that he found it very difficult to hunt for a meal. He realized that unless he came up with a strategy, he would starve to death very soon. The serpent thought and thought and finally came up with a cunning plan. There was a pond nearby which was inhabited by a large colony of frogs. Hundreds of different varieties lived there. The serpent went near the pond and lay down in the grass. Soon a frog came by. He looked at the serpent and said, "What is the matter with you, old serpent? Are you lying here waiting for one of us to come by so that you may feast on us?" The serpent replied, "Do not insult me so. "I am already paying for my wrongdoings. Less than a week back, I made the mistake of biting a preacher's son and killing him. The preacher cursed me and said that I would become a vehicle for frogs. So I am lying here and waiting for frogs to come and ride me. In this manner, I shall rid myself of some of my sins." The frog was very pleased to hear this. He hopped off to the king of the frogs and narrated the story to him. The king and his court heard the news and became excited. At once they went to the serpent and started taking turns riding on his back. It was a great fun for them. Indeed, a few days went by. Eventually, the serpent began to slow down and requested frequent breaks. The king of the frogs, who had come to greatly enjoy the serpent rides, became worried. He asked the serpent, "What is the matter? Don't you want to serve as our vehicles anymore?" The serpent responded, "It is just that I am old and have gone without food for many days. Giving rides every day has made me very weak." The king did not want to lose his vehicle, so he said to the serpent, "I will permit you to eat one frog every day so that you may continue to do your job properly." The serpent was very pleased. This was what he had planned. He no longer needed to worry about hunting for food. Several months passed. Every day one frog was being served to the serpent. Soon there were fewer and fewer frogs left in the pond. But the king of the frogs was not concerned. He was happy riding his vehicle. It made him feel grand and important indeed. There came a time when the only frog left in the pond was the Frog King. But the serpent did not want to spare the king either. One day, when the king of the frogs was riding on his back, the serpent coiled his body around him and squeezed hard. As he took his dying breath, the frog thought, "Alas, I have been a fool." Alam abang ke lapulo, alam abang ke, ahut isi ejon aphirui, akesar aphirui dolo. Laso aphirui kesarsi ako ke jat api ta chonep thek. Seta non ke sarbomlo, amatsi kachori sikar kedam sung hoihoilo, amatsi alangli laso aphirui mathalo, isi aplan cheselamlo. Mane keresak jak aplan cheselamlo. Theklonglo, la adung isi apukhuri do hadak, chongho dopik, ajat ajat achongho dopik. Amat laso aphirui haladak adung dam amat ti damkong, dong damlun. Amat ejon achongho kevanglo, kopi apotlo nangke, pu. Pi apotsi dak kedolo, pu. Nang netum aphan nangkechoji puma, pu jo. Amat nangkechoji puma pu hala achongho ta chinide anta. La Firoz kevanglo te nangkechoji aphan si kevanglo pu ke chini dei, la ta important lo isi. Amat la pulo kali pu. Nephan nangpatherak varet ri pu da laso acho a-Firoz abang pu. Ne lason kecho varet titi apotsi ne arnisi inut preacher pusi pujo, la dhormo alam kethan abang. Asopo aphan ne akeng archujok amat pithilotlo. Amat laso dhormo alam kethan abang nephan ahau nangpidetlo. Amat neke chongho atum amotor gari si cheplang nangji pusi nephan nangkipu. Ne kai arjon ta motor gari lo cheplang nangji. Ya, chongho aphan motor gari. Lasi ne dak inghongkoklo, chongho atum nang-ardon jibon pusi. Anke jongsi nang-ardon lote, ne pap jerson ke checham unpo pusi laso Phirui kipu. Amatsi laso achongho abangke ludetlo jo, non het ke jon achongho abang netum aphan nangkechoji pu pusi pu mati di. Non abang luthudet. Amat labangke, ejon abangke hala chongho among ta kadokave le kelulap kali lapu le de. Kalang. Non itum Karbi ta kadokave le kelulap kali mati di. Son thakthak lo. Amat hala chongho abang arecho aphan chethan damlo, a chief executive member aphan chethan damlo. Non ilitum ateng ke lapu he. A chief executive member aphan chethan damlo. Dak son aphirui do, lake itum chongho aphan amotor gari lo si pu. Oh, itum ardon longji pu ta ho. Amat arecho abangke phirui ke heno dak ti pu ke than nangthuthedet. Recho ke chini munchot nangpo mati di. Kalang lo. Phirui ke heno dak pu lake latum abangke chiki nu pu ke chini nangji mati di. Kalang. Hela la chongho abangke mesen non de pu. Amat la kardon damji aphansi pin cheplang thurong. Amat laso aphirui along, la chongho atum an ardon thurong titi lo. Motor gari ason, amatsi arong do-olo, ani arong chipi-o alo kaike mane bhari circus along kedun ason. Kopine a, kopul mayon hala show kedo carnival hedi. Carnival kopilo ma ho la, kopu mayong te, la mal, la kelang titi hedi, lason ahut, ason thakthak lo, aning arongpik lo. Full of, it was great fun for them indeed. A few days went by, amat laso aphirui abang lak-ulo pu ajekrong. Pe panglen chot, panglen chot lo ta ho, aphirui abang kedam panglen chot, keklim panglen chot, panglen chot lo. Amat ahut pen kechingtonkok titi lo. Amat la chongho atum ke ardon longver si kenangji jo, mane Endeavour gari ardon longver si kenangji. Ba itum, kopula hala, kopula hala, kopula de Fortuner, pini si ardonver long nangji. Pen cho longver nangji, hor ador keso keso si jun longver nangji, lapu le. Sila dak abang ke la chongho atum ke chethap longpo lo pusi sun ingtungte pin lapu. Sun ingtungte lo latum ke. Lasi nangverpo pulo jo kaike amat aning arong flu lo, lapu jo. Ba longle ke chojor seta hedi. Compensation pubom amat, alongle ke chejor bom, pusi ta me-olo lata, pubom lo jo. Kamatha la chongho atum amat. Amatsi the king of the frogs, who had come to greatly enjoy the serpent rides, became worried. Anke hala ardon longledetlo, lasi hala a chief executive member ba arecho ta hedi. Achongho arecho ta he. Hala abang ta kamatha sungkrung lo, matha jing lo, kopi apotlo ma, pu ardon longledet non ke, pu poisa ta long-o-edet abang, nangloledet, lapu le hedi. Amatsi gari akethe kethe ta chenam longledet, lapu le kopi apotlo ma, pu le jo. Amatsi hala, laso aphirui aphan arjulo. Phirui aphan arjulo, anke, kopi apotlo, pu, Phirui, pu jo. Mane, don't you want to, nang netum aphan motor gari cheplangplelo ma, pu tang ha. Amat la Phirui abang pulo, no, it is just I am too old, neke sar-onglo, pu tang ha. An apen ne an chochepin ajir ding-olo, pu tang ha, la apotsi ne klimver un-edetlo. Amatsi arnivang nangtum aphan nangkeklimpi motor gari kacheplang amatsi ne lakhuilo, pu jo. Apen ne lakhuilo, ne jakong ta avedetlo. Lasi hala Chongho Recho abang pulo, rong Chongho Recho abang ya sita hedi, la amotor gari kardon ani hangpiklang. Ardon longver nangpo, poisa ta longver nangpo, Endeavour gari longver nangpo, lapulo jo, hala arecho abangke. Amatsi hala pulo kalilo. Nang arnivang chongho ejon le chodet titi no, pu jo. Ne chongho do-o apot, ne rat aso do-o apot, pu jo. Nang neto ne rat aso atum ha bang adet ban le dodam ra thidam sita chok, pulo jo. Non netum Karbi atum ta ban dodam pen thidamlo mati di. Ban dodam pen thi sita chok. Ejon jon ke chodet titi no, ejon jon papi thibom ana, pulo jo. Amatsi lasonsi, laso aphirui abang ejon chobomlo, lapen ke klim ta klimbomlo, motor gari ason, la chongho motor gari cheplangbomlo. Cheplangbomlo, cheplangbomlo, anke ha aphi ke, ha aphi le sarpen was very pleased, sar hala phirui abangke aning arongpiklo. Alangli, laso phirui abangke sikar ta damjokplotlo ke di. Dak amatsi cholongbomlo, dei. Dak amatsi bang business nangklemlo, dak amatsi nangchodunlongbomlo, contract ta joike pen nanglongdunbomlo, lapulo jo. Amatsi longle ta, pulo territory ta longri kep ta kejoi nanglongdunloklo, di. Lapuson lo he non itum pen le pangbarlo te. La amatsi anke. Mane, ladak pen kachini ateng pulo tangte la power abang ta joiponbomlo lapulo he. Joiponbomlo. Non kedamtang tame 100 to. Power ta mane chehodaibomlo he. Athema la chongho si, kepulo ma chongho arecho abangke, a power ta chipidetlo mati di, a power charli, arat aso aphan ta chipidetlo mati. Sakori ta ha phirui atum aphan pithuronglo, lapu bisar la he. Amat la chongho abang, chongho arecho abangke sita hedi, ardonbomlo, ardonbomlo, anke achongho abangke ong-e ong-onglo, ong-e ong-onglo. Amat ha kejut abangke, sita halaso achongho abangke, arecho abangke, he was happy riding his vehicle, pu jo. It made him feel grand, grand hedi, G-R-A-N-D, grand. Akethe pen alon dojot, lapen important, mane arleng kethe, hedi, lason manver, pusi aning arongbomlang, halabangso arecho, chongho arecho abangke. Amat ha kejut ke, ha kejut anke achongho avedetlo. La recho anatlo, recho chongho arecho anatlo. Amat laso chongho arecho abang ardonbomlang. Amat hala phirui abang laso chongho arecho aphan perhet amat hedi. Dak ke squeeze bila perhet khangjang amat joilut. Ye. Ha kejoi ahut. Kejoi ahut ke pu ahut ke, chemathathulo ta halaso achongho arecho abang he. Alas, I have been a fool. Hala kithi ahut ansi chechini. Alas, ne pu-an chir keding, ne kilu abanglo. I have been, pu kadi. Ne pu-an chir keding, ne kilu abang cheplangtanglo. Der onglo, so ini kithilo kadi. Achongho ke vir-etlo ke. Achongho ta avedetlo ke. Methang, methang ta apran damjilo. Kalang, non itum Karbi Anglong ta ko, thakle. Never trust your enemy pu lasi moral lesson abang dak pulo. Ladak pen kachinidam nangji abang ke lahenlo pu lahe. Itum laso abolpo pen kachini nangji, laso atemo pen kachini nangji ke lahelo, nang hotur atum aphan chikiri. Ye, lahelo alam abang ke. Anke non ke Karbi atum abang ke itum ahotur ke matlo. Lalo chini nangji. Latum abang ke chikinolo. No, akero pimar pilo sir, lasi. Itum ahotur pulote hedi Karbi ahotur dei lata. Karbi angbong kali lata. Bada la inglong aso arat angbong kali lata. Inglong aso arat atum alongle aphelang nangkethi-et atum mat atumlo. Lalo itum chini nangji ke. Lasi itum ahotur pulote lake keche atumlo. Lasi lason athaksi non nangkedodun long nangne pu atumsi, ilitum alongle phelang ta ponbomlo, boreng ta ponbomlo, lapen lapusonsi sakuri kadokave lapen non kecharliji aphan anta itum adim aklong longle. Longle. College along anta me. Lasonsi hala chongho recho ta reset pu asonte laso phurui adun ke damdedetji apotlo. Oh, ya, lapen aphrang ke hala achongho ta ejon abang ke chini ti. Chini. Netum aphan nangkecho-etji tong nang abang lo ma, pu ta pu ti. Pu ta pulo. Ejon jon ni ke chini. Kalang. Amat seta hala aphi ke arecho amatsi bang akaprek matha thurong ke di, ka-enjoyji si aning hang thurong mati di. Amatsi halatum aphan pecho thulaplo bang ke. Kalang. Lasi ladak pen ilitum labangso atemo so pen itum kecharli dam nangji akenangsot do, lapen reset nangji. Athema non ilitum jongsi lubomlang pulo tangte, hala kejapon abang jongsi ilitum thekthe chinine lubomlang pulo tangte arat aso ke sungvekpo lapen kesung pen joknedetji. Lasi non rat atum anta me kachini akenangsot, lasi reset nangji, lasi ilitum kachini nangji abang ke lahenlo. Hala chongho arecho ason athak reset pu asonte hala arat aphan cherai kon thekji apotlo. La adung pet dun nangne. Lake phurui ke lake neta chongho pen phirui pu tangte lo apot. Latum ke chechovek pu. Lasi hala pen ihu ahotur pu kachechinine pen apotsi arat aso aphan anta me pajoi-et. Kalang. Lasi la nangtum reset ni. Lasi penang talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, episode 477 along nangkelangdun akorte lapen ingkir atum anta me chorolo. Nanglitum a-comment lapen isi pijoji aphrang isi a-comment nangpidunlo dak, lahei tarik 11 labangso achiklo, hadak Kopili constituency along PGR VGR aphuthak haladak dharna doji pusi pu, lasi dunme ma dunno ma pu nangkarju do, ilitum korte iti sako, lasi la nang peklar tha pusi ladak pen nangchiningripo. Lake than-etlo ke dun nangnelo pulo aphrang ta Tuliram Ronghang amethang amatsi poisa ta kepidun, jat ta kepidun, lasi alangli si ketoi pu mati di. Lason thakthak amonit atum aphan le ketoi pu mati di. Ai non ta BJP atum tong ke plan lo ne pilo ne lapu-an la Risoma Okarjang atum aphan BJP along kachibiverji aphan lapu ta thek. Lasi lake BJP atum kehai ra mo pen kepubom achongho arecho ason di. Lason le. Amat halatum aphan papehai thubom amat keche atum kapehai bomji aphan tong keklem lo ne pilo ne lapu. Lasi labang ke itum APHLC atum abang ba inglong arat kache, inglong arat kacherai kangtung lapen inglong alongri kacherai kangtung atum abang ke latum abang ke along abang ke laso along abang ke dundedet masi lo la keche atum abidi pen keklem along abang ke. Tok, terus kipar pilo sir nangli puthot kepaklar thu apot lasi 11 arni abang ke APHLC pen kechetongdun thekthedetpo. Lapen APHLC atum ke mo August 20 arni si doji pu-etlo mati. Lasi ilitum abang puthot 20 di, August 20. August 20 arni, Paipai 20 arni si dak Diphu doji lake. Ilitum aphrang lake thik tang do lake. Lasi ladak si dopo lake ilitum ke. Lapen ilitum abang ke kipu ta inglong akhei ante inglong akhei pusi itum kipu nangji. Lapen Khilonjia lapen Adivasi atum. Ya. Chelangpet pensi itum keklem nangji. Okay, sir, sir. Akhiro pilo kepaklar thu apot lasi penang ave kadokave ta nangkelang lapen comment nangpidun an tame choro parpiklo lapen labangso talk show pen isi achersunat achatai pen sitame itum akhei aphan ansose kereset pen kedo aphan si itum than ponlo lapen La-an sose ilitum bor-i ponbomlo nang, lapen nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan tame chorolo, lapen ilitum a-channel tame nang subscribe dunbom tha, lapen an sose labangso channel tame kangtui angdeng keledunbom pen isi ilitum itar lok kecharsu pu ason athak achatai keman thekji aphan lapen kere thekji, kere set keman thekji aphan. Lasi pining abang ke lapu-an si kangtonlo. Kadokave nangkelangdun atum aphan me chorosi, ilitum ajo keme nangtum aphan pi pajirlo. Kardom. Kardom.